Mananti siko sabanta deh. Ang cubo siko dalu. Aman tu. Baduo. Aman. Eh, paruik caliak. Caliak lah paruik ni, caliak. Deh. Yo, ka iyo nantinyo caliak. Nak ka iyo caliak panjang lah, Bang. Lamo nanti ni. Kan itu lah. Istirahat di tempat. Gerak. Ha. Tajam awak nanti, Mayang. Iyo. Tak duduak dulu lah. Istirahat di tempat, gerak. Ambiak jalan! Oi! Cepat! Ni nak jauah, Din. Ndak, ndak jauah tu. Tu ah, baliak ka karambia tu. Oh, Din. Sinan tadi lah. Kan lah pantau, Din. Alah, den pantau tadi. Nyo ndak banyak, dah saketek dah. Keberadaannyo, bah. Keberadaannyo tadi den pantau tadi ndak kurang lah. Ni ndak yang di ujuang tu, tu jalan ni. Yang di mana? Yang di ujuang. Sajak bilo takeko mancik mati. Cakok di mana tu, ya? Mungkin ka mana tu, ka mana tu, ka bunyi dia. Bunyi sinan kareh tu. Dah, jo beda guek salah. Itu manciknyo. Ha, tu. Ka mungku madoknyo ko kateh tu bunuh diri yang nak. Ha, tu. Ha, tu ah. Nan di mungku rumah tu. Ha, kalau nan di mungku, kalau nan tu polisi lah. Oke, salah. Semangat ni mah. Awak harus berani mati, Wak, ko. Ujuik NKRI ko nak nangok ko mah dia bagi. Ko awak sih tiga, batigo ni nya. Nan lain ka ma pai? Kini mati sajo. Hang padiah sajo tembak Balando. Itu pi bodoh dia mati lu. Lah, lah awak songsong ni. Yo lah, sebab dia pakai dalam lah. Bila dia kalau lah takeko nak adu lah kan dia. Dia tak ada suruh-suruh makan. Tak ada suruh. Apa dah jadi? Ah, sana dah jadi. Serbu! Serbu! Din. Ha. Hai. Ang kecek ndak bara urang deh, ciang. Ang ndak bara urang. Sagak rami ni. Ampia untuak ka umpan nak kini ang leh. Den salah taruih, tapi tadi iyo saketek nyo, tapi kironyo babaliak tu ramai. Yo, ang kok maintai musuah tu, ah. Paratian bana baru ang pulang manyampai pasan, dek. Kecek ang badan urang nyo. Tapi dah tapadu dah. Tak takira, tak taingga apo dah, dah, dah. Dia nak berperang bana tadi tu. Kok dak, kok madeko kan rancak mintak bala bantuan dah, dah. Ah, tu kan jaleh lah. Ya, batigo sen. Picayo, kan takut mati sio-sio se bakung ah. Tak. Lah ka jaleh sadang mah. Kini minum aia sabuah lu. Wak ulang manyarang kini. Dak ka iyo tu. Ah, batua lah strategi lu lah. Hah? Atur lah strategi lu. Hah? Ndak buliah ulang-ulang-ulang kan tu. Ang kecek ang patuah urang-urang sawah lawan dia. Bako lapeh magarik, bako baru wak magarik bako. Wak serang habis-habisan nyo bako dak muah tu. Situ rami eh. Mano wak kabur ko tu? Pokok manjalang ari Sanayan. Ha. Ha, Balando ko sakik kaki siko lai. Ha, tu paralu lah. Ini kan, Kamih hari ni kah? Yo, Kamih. Kamih, Jumaik, Sabtu, Minggu. Ha, Nayan ari Balando ko sakik kaki di siko. Kalau indak tu pai Balando di siko ko. Awak nan pai. Ah, dah tu lah kan jaleh dah. Den satu pai pasa den. Dia nak pai sia satu dah. Jadi kami pakai pek dia mah. Sagak rami dia. Ah, sagak rami, sagak rami, Jang. Yo, bai, indak, Jang, deh. Ah, cobalah ang pikir. Sakitu banyaknyo. Baru sakali kini ang pai parang tu. Yang ku dak tahu ang pai parang tu, Jang. Mulai dari perang Ponegoro, perang Padri. Ha, perang Halai. Ha, perang merebut, apo, di Malaka, menghancurkan kota Malaka. Dia pemimpin dia. Tapi den pai parang tu sado. Nan baru nin lah, tukang pantau tu ah. Mantau Balando tu nak habih lah. Kuat anjiang manyalak-nyalak ko inyo raso Balando tu. Ah, iyo nyo lalu nah, yakin den nah. Ndak biaso anjiang tu dek tu bunyi tu. Kalau urang awak lalu Indonesia, eh, pasti dak nyalak nyo tu. Iyo. Kan tantu munyi itu baun urang lalu dak. Jaleh di baun lah. Dilepaskan tembakan satu. Tu ang magiah, tu magiah tahu ang ka lawan namo lah. Den di siko ah. Mambuang-buang peluru yang ah. Maha peluru ni ah. Ni buah nasi ah. Yo, sajak bilo lah awak parang buah nasi, liak. Konsumsi sia mantan. Takana den ciek. Bisa mah lah. Yo, ang tadi lai ka lapau, nak singgah ang di lapau. Ang bali-bali ge lah roti ka di lapau tu, kan ado cukuik mangkuak kan ado lah ge. Iyo, nak Borobudur ge bali lu ka selusin. Pi bendahara ang pitih mamitih ang mamacik tu. Iyo. Nak kira ka den, jan den baling tadi. Eh, tapi ang dah. Awak dapek baimek, baimek awak ni ah. Lamo dah mah. Abah ku jan dak anak mati di Balando, aku dak mati kelaparan, nak baku nan bedo. Oh, bendera dia. Op, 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 op. Ayo sampai jatuh dia tu. Yang sinan saya lah ka barampek urang lah, urang apo bendera ko kah? Bako, ang dari utara tu. Ah, idin sudah ke selatan ko. Bang, no? Dia tetap di titik penantian. Ah, serang dari utara, di selatan. Masalahnyo nyo di tenggara tu Balando tu kini nah. Di tenggara inyo. Yo. Deh. Ha? Bako ang baduo jo Dinda, ang pai ka utara, Dinda pai ka selatan bako. Dia nanti siko. Ang duduak siko. Yo. Ka paumpan den. Ha? Duduak paumpan den ki. Den pangkek den bazo. Ma tinggi pangkek awak? Pi samo pangkek awak. Nan kaciak lah. Ha, ang den. Aja den timur selatan ke barat ko dia den. Ha, iyo. Den pai taruih. Aku kaba-kaba aku den tolong naiak pangkek. Iyo, iyo. Dah deh, amat. Tolong capek naiak pangkek den tu pasan den cieknyo. Apo dia pandai ang ka den? Iyo. Pandai-pandai ang kami ko ah. Ah, tu ah. Ka jenderal-jenderal ko ah. Iyo, harus pandai den, den dia den maru sampai ko lu. Ndak gitu ka itu, saya pakai ang taruih nah. Nyampang rabah den bako tolong salamen den. Oh, tanang. Oh, lah, gampang sabalah rumah den tu. Mati ang bako ko, rumah ang jan cameh. Ah, jan cameh. Kami manjago lah. Nah, jan sampai dia tinggal. Adik padusi ang dia manjago ko. Ah, iyo, dia jago lah. Jan cameh. Jago, jago taruih. Agi lanjua mu eh. Jadi. Ambiak se namo lengkap-lengkap kok ka pai ang. Iyo. Ah, kini ang capek ang pantau kini lah. Ado yang pai lu? Yo. Den kumpua niaik den talu. Deh. Kok ado urang jo kuih aku, amari kali deh. Nah, iyo, kok ado urang pasti suruah lapau urang ko nan singgah-singgah nge lah, ambak kok ado urang banyak ka bali. Aku urang Balando tu manggaleh ko bacik den ngecek ka inyo. Yang kan pandai ang berbahasa Indonesia, "Pak, saya mau beli ini agak ciek, Pak." Ya. Ha, roti ini berapa satu? Cepek lah, litak perut dia ni, Mang. Bakaba, pas, Agi info pasti ko deh. Tu lah agi. Asa tigo kali tembakan ndak babunyi ko. Tu nah. Tu payah lah. Lai painya. Inyo kok inyo kagiaknyo nah. Kadang den nan bapikia ko, den nak kancang baliak di Kodo Pai. Inyo ndak sandereh. Caliak se bako tu, jam 6 baliak-baliak, dia mati. Oh, tu sudah ndak? Ya. Lah pai ndak? Yang gitu, jam kato inyo, inyo. Kok agiah sen kaba ka rumahnyo. Ya. Tu inyo ndak ado lai. 3 jam lah lamo dah. Ya. Dah. Denai mandi di hulu, adiak mandi di muaro. Ako mati denai dahulu, sakubua kito baduo. Di ujuang sanjo hari, denai manyasali diri. Namun itu lagu ang. Hah? Kuak pi pai parang. Tu lagu patah hati ang tu. Kalau lagu pai parang tu, maju tak gentar, membela yang benar. Oh, tu. Tu ah. Ko lagu. Maju serentak. Ah, tu ah. Hak kita diserang. Nek, Nek. Ah. Ang malalok ang, beko tibo. Musuah ang lalok je lai. Ganti-ganti lah, wak. Tadi den je jago, kini aden je lek. Den pikirin Idin tadi bahaya. Ya. Tak baliak-baliak ko lah, abih 4 jam lah, Nek. Din. Eh, ya, ya, ya. Aku bagai se nan baka, angek, angek. Emosi rangik, nah. Kok mandi je manjalang pai parang tu. Di ma lah sempat den ka mandi parang kah? Bisuak badan tu, badan lah badaki. Eh, ande iduik mujua malak. Lah baliak jadi tu. Lalu lah tu nan dipikia, den ndak pai ni ah. Ndak nampak-nampak puncak ijo nan tadi dah. Eh, jam bara kah? Lah labiah 4 jam den. Iyo ah. Siko mah. Siko markas Balando tu. Ah, mangirok-ngirok boroti, eh, boroti. Boroding. Letnan Satu. Iya, Komandan. Kamu hari ini harus menyerang itu para rakyat Indonesia. Siap, Komandan. Kita kan sudah membunuh mereka semua. Sekarang yang tinggal lagi bertiga orang. Termasuk itu dua orang jenderalnya, Jenderal Kadek dan Jenderal Pancul. Kalian harus bunuh mereka. Masa membunuh yang kurus kering itu hitam, tidak sanggup kalian. Itu ada satu lagi anak buahnya. Saya tidak tahu dia punya nama. Pokoknya dia hitam, jelek, seperti babi hutan. Itu juga harus dihabisi. Habisi sampai ke kumis-kumisnya. Siapa itu dia punya nama, kamu tahu? Pudin, Komandan. Pudin. Ya, saya sangat benci sekali melihat kumisnya. Malam hari ini juga, bantai mereka. Jangan siksakan dia. Habisi dia. Siap, Komandan. Idin, Komandan, Idin. Udin. Udin, Komandan. Ada seorang orang. Cepat kejar. Cepat kejar. Itu di luar. Den ko, ndak, kini tu curiak ka rumah lai lah. Di bako tu, Dang. Hai. Ang kisian di bako, kabar lah kinyo. Tu lah. Sampai imuan ai ya? Lah, pai nanti ni, cik, kan, 4 jam lah baliak-baliak dah. Nanti, nak dingin dah. Hah? Minyak nampak dalam tu ah. Iyo, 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 iyo. Ah, tu ya. Alah. Ah, aku lah kabua kali ya. Buruang hitam lah, buruang hitam. Iyo. Anggota awak nan tangka surang lah. Kamari namo? Alah. Ayolah, mak jadi jenderal sorang-sorang. Makan-makan jaguang, makan ubi, sinan main-main HP. Lapor, Jenderal. Ya. Apo bakar ko, Jenderal? Itu ado api. Tak ado bakar-bakar apo dah. Tu mungkin rangik nah. Ya, rangik banyak ya. Gawat, Jenderal. Gawat ya. Gawat. Kamu si kurus kering, kamu si kecil tungau, kata dia tadi. Kamu akan dia hantan-hantannya. Sekeras-kerasnya dipungkang-pungkangi pungguang kalian semuanya, kata dia. Kecil overdose tu. Overdose tu. Dia bilang nanti malam kamu, kita semua akan dihabisi. Oh. Iyo, mati kecil andang. Oh, hitam kurus kering, dia bilang. Oh, si sulah-sulah, dia bilang. Dia ni kecil sulah. Iya, dia. Overdose tu. Iya, overdose tu. Jaleh-jaleh nyo kecil ya. Oh, enggak tahan saya tadi, nama saya juga ndak apa sama dia tu. Ai, ayo kita kasih pelajaran sama dia, Komandan. Ah, tu paralu. Tu lah majak. Siapkan senjata. Ndak ado lai. Tu ndak ado. Nyerang itu, nyerang itu. Nyerang, eh. Tu kapalo dia nan keker nah. Awan ada. Kau talingo. Ah, iya. Wah, dia meleset yang, dia nyubon nak yang, dia nyubon yang. Nyubon dah. Yang kamu sampiang lengko aja. Awas kapalo dah tu. Aduh, aduh, awas dah. Kok di sinan den abih kanai peluru diang. Di siko ang, ha. Eh, iyo lah. Tu den nan keker sinan. Tu nyo lah dakek kamari nah, ha. Siu. Kau tu ah. Wih, kanai talingo dah nah. Ini pakai. Macam ni. Nah. Pandai nyo main ilak, Yang, Bin. Banga, Pajar? Nyo ilak peluru, Yang. Eh, abih peluru dah. Abih peluru dah. Bo bacakak sajo, Yang. Kan bo sajo bacakak lah ni, Yang. Tu padi lah tingga, dah pai bacakak namo di kuluk bana mah. Oh, kanai ciek lai di den, Yang. Sakali bidik-bidik sajo den. Ini kanai, Yang. Ah, tu ah. Oh, tu ah, jatuah. Kapalo ang jauah dulu bana. Lalu di mana? Eh, dia tu buah mangga urang babae. Tu kanai buah kini urang tu, mangga urang tu, ha. Yo, rami, Madin. Dia rami dah. Ang kama bidik, Din? Dah ka sinan. Kama intai, Din? Jadi ma Balando di rumah sia? Di rumah Seng. Rumah Seng tadi nampak den. Oh, rumah Risa nyo kuasai kiro ti nah. Iyo, dari sinan tadi bakumpul samo-samo. Iyo. Nan bapaga Seng? Iyo, rumah Risa nah. Tu lah nak bawa nyo dia. Cubo lah nyo, lah nyo kuasai mo nah. Oh, Pak dah. Hah? Oh, Pak Komandan. Pak Komandan. Hah? Dia baliak lah dia. Dia ka cari pitih ko agak 70, dia bayia julo dia bisuak. Dia jaleh parang di nang itu nah lah pikir lu. Pasal lah dak bisa ni kini dah bisuak dan suak dan kawan suak lek muah. Dah, dan pulang lai. Anggota nah, ha, jadi anggota. Bidik ni dulu tu. Pedomen tu. Ah, tu ah. Meleset yang lek. Jalan yang babunyi. Ini tipu dulu urang ni. Lelek. Ha? Telepon bini dia. Sia telepon? Bini dia, ha. Bini dia nangkek. Iya, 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 Beb. Iya, iya, iya. Deh. Deh, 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 ini, deh, deh. Ang salasai lah. Ndak mungkin, ya. Mari. Yo, ndak ka mungkin kalau ku ka den pi. Ang semua tahu tu lah. Eh, Jenderal Satu, ang mah. Yo, kalau di siko, yo, awak Jenderal Satu, dek. Tapi lah, labiah jenderal lai si awak yang baka ni, ha. Ah. Jangan cuy lah ni, ya. Mungkin, ya. Tu ba parang, wah. Bisiak dah ni. Panjang ni, nah. Nah. Ni dek Balando dek ko. Dek. Eh, Panjul kiro. Ah. Eh. Manga kok pulang lo dah? Yo, etek ang manalepon tu, etek ang manalepon, etek ang. Tu kok pulang lo dah? Tu yo pulang den, ya. Ndak mungkin den ndak ka pulang dah, neh. Lamak samba etek ni, ah, lah samba etek rumah dah. Paliang-paliang jariang yo tu, jariang. Alah, kalek ding. Di sinan. Tu mati ni dek Balando tingga sorang. Ah, dia lah nyo nak mati, dia nyo lah gadang lah, tu pandai lah nyo siri pulang lah. Iyo dak, nak mati dia nyo.